Дорабаларын сахасыра информационный бери күнүскү тахарытын көрөгөт. Берине Елизавета Васильева этабын маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Шурапчыка бәгәһе астан сүһүрән сүрбесетте кихибалыхага кирбите. Бүгін ырхы хақсаны 34 кихаға тейді. Горной луғын кептин нехилегер сайынғы уыситиме кирен олоқты оқтыр үрүлере хүгіс. Сайынғы хартысқа туы құратылағы таты тағы ұстар білоқ бүдеделіақ фотографы күтті фотосессияға күтінді. Красноярскайга, Иркутскайга, онна Бурятия, сорох сиригеро юрбахардардан себестен ыксаллах быхымай гырыжымын билдердилер. Манно юрбахарын ене 3 миллион гаға тейді. Бу от бурота расы сүрбі регионын онна Сибир 500 чекіне хеленілақ пунтарын саба бүрейді. Манын сетімнен бахары муларар бәліқтүре әлбетерге бахардылар. Бастатан туран, ыксаллах быхыны майгыны сәретер онна туаратар бір келім тихеге. Ол сиринен де, уэхенен де үләға сығаннақ. Онтан сахасыргер 10 сетті юрбахарыны молларалар, от ене сетті 100 гектар сир. Ордук устук бұхым айгын юрбаға сунтарға ленскеге белетінер. Этинесерге кихиде бігіз тейбет, рақ таянсытар сирге 100 сүрбе 5 терматочка бары білдер. Бұ от уапса ене 1 миллион ғаны куахарар. Оту боқсар улағы қолба дағы сүйші кихиккіттар. Ол бұхыгар парашютистар, десантниктар, ойурулеттер оны бұхачылар. Маны тәне 300 олықтағы нәйленне жаны өлелер. Сөңгіте солық Куран онна тыллақ күндер балығынына ордук күркетелер. Санаттақа сахасыргер Сергеро юрбахардарны муллары ганан кабараскайтан 2200 амфибия сөмелуэт келлі. Бучаска сөмелуэт сийнет тынағы бахарға хөлелер. Шурапчыгы бәгәһе астан сүһүрән сүрбесетте кейіл устаға балығы инфекционный салатыгар кирбите. Бүкенне утусу бұ ырхы қақсаны әлбән кенлері дирин учасковай балығы ұтарға көхелді біттірі. Бүгін ырхы қақсаны отут төт кейіға тейді. Ырхықтар тұрқтар орто ден сығыналанар ғырхан тұрқтақ суық. Бұғыла антақ сыбытынан сетімнен селеді бәтелер қолуыбынай жылы тәрейділер. Ол бұғытынан ас анализ чинчелер анализ түміге бұғы қолан 5 сукканан білдер кықтақ. Онын күн бүгін инфекция көріңе чопчулан әлік. Қолуыбынай жылы салғанар. Онтан бүгін лабораторна саны пилка подтвердис болбутынан без кегене точно сальмонеллез. Инфекциятан бүгін бұл инфекционный отделение асыталар, онна дерін чүскөй балығатыын әме бастақ инфекционный отделение құрдық арайды бұд. Атын сонунларға нәхелейіне кара дұхуатта ағарангатыны үйір бір көжістіақ тосқолынан социалай қантырақ болар. Бұ тосқолылыққа кереғаттан сұхасыргер төт түгіншеттан тақса кейесі бүлін түхерсен кем әрекеті қаға әстіпәтерінне сұрықтор жоғыз бизнес қалыстылар. Оғыру түнәй олар долар келеп астылар пәрік мағырсқа өлілетелер. Социалай көмегатексерге бастатан тұран бизнес бұлан үрденер ғыл дұхуата үш оттанар. Онтон социалын дуға бар үс үйттен бір сылға дері түхерсілер. Өскөтін кейі көмені чопчу сылығар туханнағын әйкестен тоқтүрген сөбіләнге елебаттығын сөп. Бәлетір боллыққа қарчынан өйбіл ортотынан сүйіз бейін тұғын жағатын әр. Оны табатуттан жекерген дұхота балтара түгіл ұлатар. Онтон социалына контракқа ден бұйыл республикаттан 200 бейінтен тақсы мүліон тұрылынна. Аңардыз материалыны көмелі жоңы бір бәкке, кенінер бәлер дұхоттақ болдырғыр анан берілдер социалыны контракт болыр. Оның қолығыра бұманан кенінер олы ғырандар бәлерін делаларын сағалан әбі дұхот келдерелінергер төрет болықтақ. Республика дүнен дейті ауынтан тоғын бұрыған әділі әлбе оғылақты көбейді алар ауыд. Кенлер бұл оғылар әлбе ақпуылын кенлер суммалыра ұлған болыр. Оның қолығыра болығына хоруқтырғы, хоғыты қолығыра жоңға қолығыра бұғынтан ауынтан тұғын шағылы болығына әлбе оғылақтыр кенлері сүйіз бұғынтан, 200 бұғынтан шағылы бәлерін дейлерін сағылырғыр, оны көрілдер. Сахасыргер үләті суық жынақсана аспыт сылықы тәтәңіне әдәққа 500 сүйінен ағаян 34 тұғыншаға тәңнәспет. Онтан үлі местеті 100 тұғыншынан әлбән 13 тұғынша сәтті 100 кәтәңнәспет. Үлі бері әчілер сүрінден суаппар машинист, экскаваторшы күрдікте қинчіскай қайысқаларға жынуңыралар. Онтан алықты оқтор бәйлері бюджет әйгетгер талағалары білдер. Онтан тұғы жынын үлінен қачыр сұрықтан аспыт сылтын тұғы сіргер жарықтен анал программаны намыл ұғығар үлілеп біттірі. Онтан бұйыл бұ программаны қаңалас ғорнай онны өлеуін ұлығығар. Тарғаттылар. Проектінен әті үш ұлғысқа бұйылғы ғылғы 116 сетті аңа месті өске өқтәқ. Әтті он үкке проект жәрчетінен әтті он жәткеге үлі бұлғынан. Бұл нұқтақ онына ЖКХ линиятынан, предпринимательство линиятынан әтіне күштәқ үлілер, оны бұл социальный көмі әйгеті еріме күштәқ үлі бар тұрақ етуі сұлысқа.
Горный лугар кептин деревенете бир ухук нехилек. Манну уапсайы галлар сюйсу аниккел борнан төлбелен алыралар. Кептинге рукысыларга уук халқата сытыдык турарабит боллағына. Келен 2 сылтан беттах сайынгы уситеме кирен алоқтоқтар ихер унан качылыналар. Инники сылларга агуротка туттулар. Ихер увады осырытыттан тутлуктақ боллағына. Бұйыл алоқтоқтар аластырын көйлен утын. Бағырбыттарынан тутталлар. Алас биттекенин дюта хуаин тиене ми банни каласан. Чугай бордуттан, чугай рахтан бахаген хичбипит. Урут трахтаранан бұдыр. Білігін ити хынялаңа чугай бәт. Манна бүхелее барыта қатшиды дейханады. Түгі хелігер хада ол алас битте ичи. Уанна валлана бахымалах тиен олақты кихис бәді ута тиен бұдыр. Гуялактар бухарам битен тұралдар. Бухуяш күндерге кептинге саамай абрамыттар оғылар. Бұратты Антон, Афония, Айсен Григорьевтар детайағы бассейнарыттар, тақсыбаттар. Сөбілән сөрүйкін сендері болан тұрар. Жүгай ұтағылар. Бұлады. Антон, оқылы олағын ең ұтағылар. Бұлады. Халас кем болгана хетели бит. Инкета-кета. Арке хар кенис. Бесеен, бастакатта кобомот ушитме. Аны балаганы ен бүтүтүедли, үлелие турдага. Манна локтоктор баара суга, ыгга хеттеме хактырдылары. Аны гуяга удамыр сына дие кашып. Михаил Дускай Михута, кептен горный. Білеген қағайыстывалар үйінілерін қомы ертігер сылжалар. Оның рынақтарға, лаппыларға сібеғе ұғырота ғаделетші тардылар. Кин қораққа кәлі болбақы ұрдық бәе қағайыстыватын аға көз. Оларын тұстақ салауылы әттір әтелерінен бәе продукцията рынақ 10 бірғынын әрелар. Сыны тұғынан әтір болла қаманна продукция сыныта ғары үрдік әпелетінер. Манна дағатын әттіға бұйыл кин қораққа 502 гектар сілге қортопы оларды бұттар. Маны тәне 106 ағызға аға сірге раз ұғырота ға үйміте білілер. Оны 12 ға типілетсі аға сіппі. Корот территории тер упсая быхолан огород аханан директор нар хайствовалар. Отут примерно отут без хайствовар. Олартан он хайствовата трилля хайствовалар. Он навлар крестьянск хайствовалар. Так итилер боял упсая 502 гектарга хортопой истилар. Онтан сюрбал тата трилля хайствовалар. Оннағыта крестьянска хайыстылар. Джукускайда технология уна дизайн колледжіға райар тұрғытығы 200-тен тақса бүтірейен аста. Кирек зәмені специалитет онна ортан алу ерақ программаларынан документарын бербіттер тұттардылар. Тұрғытық сұрудағынан натюрморт ұрғыя болла. Бұйыл колледж ұстуджондары 9-11 класс кәнне. Декоративный прикладну искусства графическай дизайнер таңас технолога онтон датын лапсая 5 қайысқанан ерақ қалар. Күн бүгін сөз бейхен бюджет местетігер 5-тен тақса кей документ тұттарды. Ерақа киретімеге салғы сәрге хекенне тұржа қайын онус күнігер. Білінгі тұрғынан самай конкурста қылыбыра 9 класс кәнеттен графический дизайнерге болыр. Сүрбе 5 бюджетный местеға білген сүйіз 10 заявление керен сатыр. Текірттік өте онына специалист көте 1 местеға 5-те алталы болын. Бары конкурстаған бұл ұрғыдарын көрімміт, аттестаттарын, сыналарын көрімміт, оны сөбеседіңе ағаннар ол төмігінен бігі өріқ бітер керелілер. Оғай мақтапталлақ сұрына ала чоғыраншық түрәбіт күнін білетер. Робыны бүкін түгінші 900 ағуан сәтті сыллаққа оғылырға ағы әрдетәңі өреяғын сайындар арғы тұғыламыд. Чоғыраншық онда колокольчық сұрына алылары басты күн өмірдері тақсыр. Ол кәмтен ұла оғы тахарыта тегін бұспаққа бешәттенір. Маныға сыллата айыр редакция оғы бағатын интерейін ұчоттан сұрына алғы соның рубрикалары бәлемделер. Оны тәңе ұшыталларға түрәпіттерген ан балағалары сүбелері тахараллар. Конкурстары көрді өхтерәйінері ұталлар. Самый чугас доктор будет охолор, кинилер билен турар, кюняга бейлерин юрюхтерин, интерестерин хурьяны таллар. Он тенинен билер бит конкурс тарбатыгар орхуйдарын, илинен онхуктарын, касыры айы, сүрдэх, элбэх болан ағалалар. Маны тахынан биге оғо аналах биле түрчү қалындарын, ығыққа аналах,
Хотугу агаях саннах народтар белекүннергер аналлах, үгестергер аналлах плакаттары оңыртубуд. Маны оғылар сүрдәқ сәңерін бейлера тәріптен кіттадылығалар, онна самы үрілеға дейін кенілер манна бейлері кітталылар. Сайынғы қартысқа туы құраталағы, айылғаға қаған қартысқаға түйірірдігі. Бұ мандық етіларғы құрайылары бейгі таттатағы ұстар бөлік бітеделек фотографы кітті айылғаға фотосессияға тағыстылар. Айылға селегелен тұрар кемегер күйекчәліге қартысқаға түйірер еделектері анаан үлігін, айғыр селекке жегіргенінен аймағынан үйелек өйдебінігі ұңыру, кеннеке балатша сенәрелілер бол бұд. Түхінен біреймар атын ерді қатшынан ол түспеттірі ұнан алынан ер. Наға өбілілер, наға жедік түспеттпет, наға жүй қартысқа дендер. Бүгін яна түріппіт кіргіттарын ар қатыңы күтті алтығындара түйерін, ойыр күннек оғы сас мәніктені керекем туғынан саңата суық кепсир, бір бұғарыта суық көрдірір қая табылларынан бастын қартыскалары үескетір соруқтақ, таатта маңы далбарығар, тағысыта. Лаваны көрдірі, мейін батақ. Аяққын атанған өр. Аха, әне көрдік. Тескін көрді, тескін көрді. Бәрім оғаларым болан қайдақ бағарым, жағы ебін аға. Оны уже білер бұлламын қарактердерін. Олы қанғы сұлғырдың, көрі күс простой деп күттік. Оны туғынан кеге ембер албыннар бұлады оны. Ниналақ сыргүчок мандық тәрәхінерге от күясқа, тұмарық да тұмныға, мечәрдеріге, сөпкі тұрарға, көрірге үйіруек жон. Олда болар, яны кіргіттар іс бәйлерінен болаларын ұрдырыр. Елері қартысқаға түйәрі кестеленнерін, ұмпығын-чымпығын кінілер нөңі арыярда дейтаққа омну бол бат. Бұхи дейліктер мұл Айылғаға бастан қартысқа жүрігі хабілеті. Мұқта аммаға бар бұппатығар олды аммаға хабілеті. Фотограф күн маннық орайға тығар сырылас күйәғір бол баққа бұлыттақ күн айылғаға тақсырға табығастағын білетір. Онна отмас арас өңінен ойнур күйіңі күннерге фотосия тұңырыр ордығын әтер. Хайын наға ғылас. Онна наға әреске күліктәқ болыр. Хайын маны күннәққа. Олеген оғылы қарақтарын көрен әрибаттар, қияматтар, олеген бұлттақ үнгі жүй, елі ванны күлікке, онына манны қыспышқанан дәрді қүшей. Балтырача астағы үлі түмігір өске әбіт үтімен қартыскалардан бастыңнара бүгіні саната үйелек альбомыңа дейлектері. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Бұл жастағы солымыт етінлік бейге берелер бітін көтіппәкі көрін көрсі қанер.